Hai jotono no lamsogo tei phung kaham. Ang tabuk jora bai gothogwi kaisa kok sanai hinwi uansukha. Tabuk tamo jora hwnkha khe ADC election wngnani bagwi ta bwskangni April 12 tarigo election ni vote ma rwbainai je 18 bosorni sai sakani bororok, borok khoroksa tei vote kaisa. Tei oboni swkango tabuk tamo wngwi tong hwnkha khe kaisa dol bai tei kaisa dol walai laimani, bulai laimani abo nugwi tongo. Soi soi no latha rok bai bulaio, yak bai yak bulaio, pathor khitalaio, abo hai wngwi tongmani. Tei vote paimani yagulo bo tamjani wngno result wngphuru rogo. Aboni bagwi kok kaisa ang sana muchungwi thangkha. Kok hwnkhe obo se je sorkar, sorkar tabuk ADC o Tipra Mothani sorkar wngwi tongo. Haiphano obo Tipra Motha mang tongwi thangplainai, abole osombob hai ma tongo. Tei bwskango BJP phainai hai hwnwi sure rwnani bo abo bo haino osombob. Tipra Motha phano phaiphai mano. Haiphano bo mang tongphlai tongnai a kok buya. Tei BJP phano phai manphiro. Bwswk jortwi sure rwna ba. Kok hwnkha hwnkhe jephru walai kaijakmani abo belaino kirima singcha. Ang nugwi uanao je agi rogo bahaino para rogo tamo nuk hwnkha hwnkhe kaisa party bo result wngkha hwnkhe paikha hwnkhe bo a kecheno thangwi swpragwi o. Bini nok rok swbaio, bini rubber bagan sogo, bini pukhiri rokni arok romwi chao. Abo to chaya bwle, abo ekdom chaya. Hinkhe jodi no aphuru bo khao chongnai je ano aswk khaikha, ang bo ani paiphuru ang khainai. Abo tongwi mano borok hisabwi abo, abo wngnani bagwi aswk kutuk ya, abo hai jinis abo phai mano. Ke teisa phuru paiphuru hwnkha khe bo teisa yagul suna lasa. Hinkhe tei da thaklaino tai kok hinkhe hai se hamjakmani bai borokno saka hwnkha khe, hamjakmani bai borokno phwrwngkha hwnkha khe abo taisa gothok phiro. Tei tamo wngkha hwnkhe je walai kaijak, omo sabo bai sabo walai tong hwnkhe abo Tiprasa bai Tiprasa se walai tongo, Tiprasa Tiprasa se. Chini dusman hwnkha hwnkhe onyo se hima hai, onyo se dusman. Haiphano walaimani khe dol kaisa se lai tongo mai, dol kaisa se walai tongo. Tabuk kokni kok ang sana muchungo, belai kheno ang obo kha nangjago. Chini sotro sabo hwnkha hwnkhe, chini sotro sabo hwnkha hwnkhe je uansukmung hamya bai je swkwlwgwi tongnai, aborok se chini sotro. Uansukmung hamya bai chini chwrairok je hamjakmani a swimung, Roman script no hamjago chini chwrairok, pori tongnairok, borok kuchugo abo bai kanai hwnkhe abono swkwlwgwi tongnai a sotro, a uansukmung abo se. Chini sotrorok chwngno bigra khaiwi bigra kheno tonwi tono, chwngno gwnang wngnani riya, chwngno gwnang wngnani sujuk riya, saka wngnani sujuk riya, chwngno swkwlwgwi bigra kheno tonwi tono. Oboni bagwino chwng kwsrang se mangnai, kwsrang wngwi chini responsibility no chwng ma khainai, kwsrang wngwi chwng chini sak baino chwng ma bachanai. Khoroksa ani dabura kok samani no ang muitu mano. Ani dabura tani sa hwnkhe bo sao je bigra, bigra wngkha hwnkhe kunu phano buddhi maya, ekdom buddhi kwrwi wngwi thango, rang puisa kwrwi hinkhe. Obo hai kheno chwngno bo haino buddhi kwrwi abdi swnamwi toni tono. Chwng buino ma asai tongnani, abdi khaiwi chwngno buddhi kwrwi khai toni tono. Bigra khai swkwlwk tongo. Abo chwng kwsrang se mangnai, chwng yaphao rang ma twinai, chwng samung ma khainai, abo hai khe chwng ma chasanai. Obono o ADC election ni je vote, abo chwng kaham khe uansugwi no chwng chini khaitai, chwng vote ma rwthai, je 18 bosorni saka wngwi vote rwthai tongmani khoroksa borok wngwi je kaisa vote abo soi baibeno chini rwthai bario chwng rwnani. Aswkno jotono no hambai.